Біздің қалашымызда Бұлғырда Ше үші музейі. Анда музей тыйылық фондларынан самоварларының зор жиылмасы қойылған. Көргәзмә Ше үші культурасы барлыққа келу тарихы, аның түбәкнің орта ғасырлардан бүгінгі Ше тарихына бәйләніші турында сөйлей. Урамға шыққаш, сіз ұяққа барылып, музей урамын бойлап ұза аласыз. Сізге иң яқыны Абдулла Алиш музейі болыр. Суға бұрылсағыз, Урам шатына келіп шығарсыз. Урам шатынан тураға кетсәгіз, музей идарәсі бинасына, аннары хынаршілік өстәханәләренә һәм табиб йортына жетәрсіз. Суға бұрылсағыз, дөньяда иң зур басма Коръән қойылған истәлек белгісіне шығарсыз. Оңға бұрылсағыз, Қара Булат янына барып шығарсыз.